Ishwar bhala rules bring kore Ishwar. Nugwi mankha da norok o mangpili tabuk social media o, o video je hino viral wngjak. Tei ang twi phaikha norokni bagwi o viral video ni mangpili video ni screen o. Norok video no nugwi to buji mankha na je chwla khoroksa battery, mobile battery bukhuk bai warwi tongmani ba bua bai warwi tongmani. A jorao no a chwlani bukhugo a battery, mobile battery phatisai thangkha. Ulo chwla khitarwi rwkha dukandarrokni phaisingo. Jephru o mangpili kaisa phaio video viral wngwi thangkha. Tai o viral mangpili nukmani pore kaisa chwng jotono swrwngthai je battery hai manwirokno chwng bukhuk bai warnani nangya. Tamni hwnkhe o patimung patithani battery o chap wngma bai mwtwi hai khe phatisai thangkha hwnwi tabuk viral wngwi tongo. Hwnkha khe YouTube ni kisa restriction tongma bai nokno full video phunukmaliya, haiphano o chwla battery warmani pore hwnkhe bini bukhugono battery phatisai thangkha, ulo bo battery no khitarwi rwkha. Amo to norok nugwi mankha na video ni screen o. Tai norok o video nukma pore tamo uansukha, tamo swrwngmung mankha, kisa comment khai sadi. Tai ani video no norok jodi no chajakha, like, subscribe, share khaidi, mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi.